Susar tebes ba komunidade sira atu husik matebian Madre Angelina Gomes de Deus, ne'ebé durante ne'e hamutuk ho sira, maibé ohin loron nia husik ona mundu ne'e. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva liuhusi ninia omilia, bainhira prezide misa Requiem ba matebian Irmã Angelina Gomes, iha Parókia Santo António Motael Dili, sábadu fin de semana ne'e. Kardeál haktuir, Irmã Angelina Gomes de Deus, batizmu iha profisaun relijioza, ne'e hatudu katak, nia kongresada nia an, hodi hetan moris foun iha Kristu, iha mate mak hetan nia plenitude, katak, tau hamutuk iha nia sakrifísiu iha Kristu, hodi hetan moris rohan-laek hamutuk ho Kristu Jesus. Ha'u separasaun de lei, la'ós fasil. Susar mós ba ita atu bele husik ita-nia irmã, ita hadomi, ne'ebé hela hamutuk ho ita, servisu hamutuk ho ita, moris hamutuk ho ita. Entaun, liuhusi ida-ne'e, haketak ita husi nia. Ninia auzénsia husi ita-nia leet, husi mate mak halo ita moris duni. Dook husi nia. Entaun, iha realidade ne'e ohin, loos duni dala ruma ita husu tendénsia ne'ebé halo ita dala ruma atu protesta Maromak, husu tanbasá. Satán tuir sasukat ita ema ninian, ita seidauk prontu atu simu realidade ne'e. Tanba nia sei forte, nia idade, no buat ne'ebé sei bele, nia sei bele kontribui, nia sei bele halo buat barak. Ba uma-kreda, ba kongregasaun, ba sosiedade. Liuhusi nia knaar, nia matenek, nia enerjia. Ida-ne'e mak ema dala barak ita lori sentimentu ida-ne'e ba ruma halo ita hamosu pergunta ita-nia, iha ita-nia fuan, ita-nia laran. Ita besik ba família, no mós ba iha, sira besik ba irmã Angelina. Maibé maluk doben sira, ida-ne'e mak dala barak susar atu simu. Maibé mate hanesan ita hatene realidade ida ne'ebé la'ós kompeténsia ita-nian atu ita mak determina. Mate ba relijioza ida, konsagrada, madre ida, iha sentidu ruma. Mate ba konsagrada ida liga ho nia konsagrasaun. Iha loron batizmu, nia sa'e an tiha ona ba Maromak. Iha loron profisaun relijioza nian, kompromete nia an tomak atu fiél ba Maromak. Iha ne'e mak momentu ikus fidelidade nian. Husu atu prova dala ida tan nia domin, no tau nia an nu'udar oan iha Maromak nia liman. Nia simu ikus nia ba Maromak. Iha ne'e ita haree mistériu ida. Wainhira simu batizmu, wainhira profisaun relijioza, nia hatudu katak ita konsagrada ida tama iha Páskua Na'i nian. Hili atu mate ba an rasik, nune'e bele hetan moris foun iha Kristu. Iha mate mak hetan nia plenitude. Hatudu katak nia tau hamutuk iha nia sakrifísiu ho Kristu ne'ebé keda iha krús. Ne'ebé mak ita mós bele hetan moris nafatin ho nia. Loos duni, nu'udar ema dala barak ita iha sentimentu oioin. Maibé irmã Angelina, ohin, iha ita hotu nia leet, hatudu ninia fidelidade ba Maromak. Nia ne'ebé haloran saran an bacalhau para halo profisaun nian. Ohin ita hamutuk entrega ita-nia an ba Maromak. Ema ne'ebé fó an to'o rohan, hein duni rona Na'i nia di'ak iha loron ikus, atan di'ak no fiél. Tama mai iha ho Na'i nia ksolok. Konsagrada ida ne'ebé iha nia moris tomak xave ba salvasaun ema hotu nian. Ne'e mak nia hein duni ba liafuan hirak hanesan ne'e. Atan di'ak, la'ós duni Jesus de'it mak di'ak, ne'e mós sira hotu ne'ebé iha ninia moris buka atu hatudu Kristu nia moris ne'ebé loloos ba maun-alin sira, hanesan ita bele fó sasin kona-ba Irmã Angelina. Horisehik bainhira notísia to'o, atu ladún koñese, se tenke hanoin de'it kuandu iha serimónia ruma, irmã mak MC. Ita haree oinsá nia. Nia iha enerjia ida-ne'e, dinámika ida-ne'e, atu kontrola asembleia. Atu halo ema matan ladún, mas ladún hela ne'ebá manas osan ba nia, ne'ebá iha ánimu ida-ne'e. Dom ida ne'ebé karik nia iha atu bele kontribui. I buat barak-barak ne'ebé ita-boot sira iha esperiénsia pesoál ho Irmã Angelina. Pois nia mate ho idade ne'ebé 40 e tal, maibé nia husik hela ona. Katak iha tempu uitoan ne'ebé Maromak fó ba nia, nia kaza duni atu oferese ho nia an, ho nia enerjia tomak. Nia bele mós hanesan Deus. Nia krús ne'ebé nia lori durante ne'e molok to'o horisehik, bainhira nia hasa'e nia an tomak ba Maromak. Ezemplu ida ne'ebé ita-boot ida-idak bele haree husi nia, nia saran an, nia dedikasaun, nia fidelidade. Atan di'ak, tanba nia fiél ba nia vokasaun nu'udar sarani, konsagrada, fiél ba Maromak. Ikus mai, buat ne'ebé hela mai ita mak ita-nia esperansa. Tanba fiar mak saran an atu halo di'ak ba ema seluk. Se la iha esperansa ida iha futuru, di'ak liu ita lalika la kontente. Maibé Kristu nia moris di'ak mak ksolok ba ita. Iha momentu hanesan ne'e, mak ita manifesta ita-nia sentidu komuñaun ho ita-nia maluk matebian sira. La'ós de'it ho orasaun, maibé ho mós ita-nia ligasaun permanente ida iha karidade. Hanesan mak dehan, ita hotu partilla iha karidade ida ne'ebé hanesan ba Maromak. Nune'e mós maun-alin sira, ita mós hananu ibun-lori nian ba ita-nia Maromak. Loos duni katak ita hotu ne'ebé iha Kristu, ho hetan Espíritu ne'ebé hanesan husi kreda ida de'it iha Kristu. Ne'e mak ita bele harohan no deskansa em paz. Hetan nafatin forsa husi interkámbiu bem espirituál sira. Ne'e la'ós katak matebian sira mak presiza ita-nia orasaun. Maibé sira ne'ebé iha lalehan ona kontinua haraik mós mai ita. Tanba iha loron ida-ne'e, ita mai ho sentidu ida ho gratidaun ninian ba Maromak ne'ebé haraik ona mai ita irmã doben, Irmã Angelina Gomes de Deus. Iha família, iha instituisaun, nune'e mós iha kreda. Husi nia Maromak haraik buat di'ak oioin. Buat di'ak ne'ebé nia husik mai ita, mak nia fidelidade, nia domin ba kongregasaun, nune'e mós ba kreda. Ne'e mak ita ida mós nia fidelidade, mensajen ba ita hotu. Ema ne'ebé fiél, tanba nia hatene hein ho pasiénsia. I hatene irmã Angelina iha fulan ikus ne'e, hatene katak nia mós iha tenke atu iha pasiénsia boot, hodi hatene aguenta nia terus. Nia hatene simu terus ho haraik an. Nia hatene hein ho fiar. Nia hatene halo nia knaar ho domin. Duni maluk kaben sira, mai ita husu santu sira-nia harohan rai, atu ita mós bele hakiak virtude sira iha ita-nia moris, maski ezijénsia mundu nian ohin loron forte tebes. Tanba nakukun labele hasai nakukun, só naroman de'it mak bele. Mai ita harohan atu fó Maromak nia tulun. Atu nune'e Maromak bele hatudu nia mizerikórdia ba ita-nia irmã doben, irmã Angelina Gomes de Deus, ne'ebé fiél ona iha rai durante nia moris tomak, nia mós bele goza iha lalehan buat ne'ebé nia hein. Ita reza mós ba família, família raan. Enkuantu reprezentante família Matebian, Padre Bento Barros Pereira hato'o agradesimentu ba Igreja Katólika no ba ema hotu, liuliu Madre Carmelita sira ho nia konsellu tomak, ne'ebé mak simu ona matebian irmã Angelina Gomes de Deus tama iha orden ida-ne'e, hodi fó ninia moris tomak to'o rohan. Irmã Bendita ho Mari Lisa Lucia, nia tomak iha sira-nia audiénsia katak Maun Odílio do Carmo da Silva, disponibilidade mai selebra nia doben Madre Angelina nia misa fúnebre. Ami hakarak agradese mós ba ami pároku Montreal, Padre Guilherme, ne'ebé disponivel nafatin mai hodi selebra misa ida-ne'e hamutuk ho sira ida-ne'e. Nu'udar família mós ami hakarak agradese ba juradu orden Carmelita sira-nian, Madre Helena, ho nia konsellu ne'ebé mak iha ne'e, iha oportunidade ne'e mós iha ne'e, ami hafuan tebes. Hakarak agradese tanba bele simu ami-nia alin tama iha orden ida-ne'e, hodi fó nia moris to'o rohan. Ami hakarak mós agradese tebetebes ba provinsiál Timor-Leste nian, Madre Odete ho estrutura tomak, ho Madre Carmelita sira, komunidade sira hotu Timor nian, sira ne'ebé mak Madre Angelina pasa, sira ne'ebé mak la pasa ba karik iha komunidade sira mós. No hotu-hotu, ami hakarak agradese ba ita-boot sira-nia di'ak tomak ne'ebé espresa tau matan, tulun, moris hamutuk ho nia durante ninia moris vida relijioza nian, husi nia formasaun sai to'o nia sai madre to'o iha ohin nia ita selebra hamutuk nia misa fúnebre ida-ne'e. Ami hakarak mós agradese ba meiru sira ne'ebé mak tau matan ba madre durante nia moris, meiru sira Hospital Nasionál Guido Valadares, meiru sira iha Kupang, no mós meiru sira ne'ebé mak husi kongregasaun rasik, irmán sira ne'ebé tau matan ba. Ami hakarak fali ida tan, hakarak mós agradese ba ita-boot sira hotu. Ami hakarak agradese mós ba madre ninia maun-alin sira, aman sira, iha orden Carmelita nian husi mane nian, padres Carmelita sira ne'ebé iha ne'e, delegadu Timor-Leste nian, provínsia ne'ebé Timor-Leste hola parte ba, seminarista sira hotu, ne'ebé maka madre nia alin rasik, padres ne'ebé hola parte ba, irmán sira hotu, juniores, no mós sira hotu ne'ebé maka hola parte orden Carmelita nian, dala ida tan ami agradese barak ba ita-boot sira hotu, ba moris ne'ebé mak partilla ho ami-nia irmán Angelina. Ami hakarak agradese mós ba uma-mane foun, família sira tomak. Maski ita hamutuk nafatin iha ne'e, maibé ami agradese nafatin ba buat tomak ne'ebé maka imi halo ba Madre Angelina iha nia moris. Ami agradese mós ba Madre Angelina nia belun sira hotu, tersiáriu sira, belun-sarani sira ne'ebé mak nia koñese, profesór sira ne'ebé mak nia halo servisu hamutuk ba, alunu fuan to'o iha eskola de karidade, no iha fatin ne'ebé mak nia bá, komunidade ida ne'ebé mak nia liu, ami agradese ho fuan laran tebes. Ami hakarak agradese ba padre sira hotu ne'ebé mak partisipa iha Eukaristia ba fuan ida-ne'e. Ba madre sira hotu, ba leigu sira hotu, sarani sira tomak. Hotu-hotu, ita-boot sira-nia solidariedade no domin, ami agradese tebes, hodi halo iha tempu difisil ida-ne'e. Ba ita-boot sira hotu, ami hatene katak Madre Angelina nu'udar ema, iha mós ninia falta sira, iha mós ninia brillansu sira, ami ho laran, ami nu'udar família, husu deskulpa ba família nia naran, husu deskulpa hodi madre nia naran ba sira. Ba sira ne'ebé mak ha'u la hatene karik, ha'u husu deskulpa, no família husu deskulpa ba ne'e hotu. Ami nu'udar família hasai tiha Madre Angelina ba Maromak liuhusi Kongregasaun Karmelitana. Ami hasai liuhusi rai ne'ebé. Ohin hamutuk ho ita-boot sira, ami hasai hamutuk ho nia, tane hamutuk ho ita-boot sira, ba to'o ne'e. Ida-ne'e fó hakmatek uitoan mai ami, no fó forsa tan mai ami atu ami bele la'o hodi kontinua. Ikus liu ba família sira, ba ita-boot hotu, Madre Angelina fiar ba rohan, nia fiar ba Maromak, nia dedikasaun ba Maromak, ba igreja ne'ebé mak nia serve. Ita buka, ha'u hanoin hanesan ohin kardeál dehan, tanba tuir nia fidelidade ida-ne'e, ita-nia la'o tuir Maromak, no Maromak. Portantu, Madre Angelina Gomes de Deus mate ho idade 40 resin, moris iha Atadame, Atsabe, munisípiu Ermera, iha loron 10 fulan Fevereiru tinan 1983, oan ba dala tolu husi maun-alin na'in-hitu, no hakotu iis iha munisípiu Dili, iha loron 8 fulan Agostu tinan 2025. Matebian hahú ninia vida relijioza iha aspirante iha loron 6 fulan Janeiru tinan 2003, iha Fatuhada, Dili, sai postulante iha loron 23 fulan Agostu tinan 2003 iha Fatuhada, Dili. Sai novisiadu iha loron 29 fulan Setembru tinan 2004, iha Surikmas, Dili, sai primeiru votus iha loron 1 fulan Outubru tinan 2006 iha Fatuhada, Dili, no simu votus perpétua iha loron 1 fulan Outubru tinan 2014, iha Aimutin, Dili. Reportajen Epifania de Carvalho, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.